Hello, welcome back to my channel, LK Naga, The Voice Out. Moi etia toh Guwahati te ase. Etia jai kena etu ami laga father in law ke treatment lobole loi ja ase. Moi khan etia etu Apollo Clinic hoi kena tate loi jabole ase. Etu Apollo Clinic toh hoile toh Naga nimite bishi bhal ase. Kila mane etu la doctors, ekta doctor Pranjal Deka hoi kena etu la tate laga clinic te thaka laga ekta doctors bishi bhal ase. Tai Nagamese ki moi khan ki koi eneka kobo pare. Naga nimite bishi bhal ase. Kila mane Naga manu toh language problem bishi hoi jai. Etu para tate bahar te ja time te moi khan dukh pai jai. Hoilebi etu laga doctors toh hoile toh moi khan laga Nagamese etu ki koi, moi khan ki koi etu sob jane. Aru tai bi Nagamese para moi khan ke kotha kuribo pare. Etu para Naga manu piche te kon kunba ete jabole mon thakise hoile etu laga clinic te ete jale bishi bhal hobo. Moi tai laga hospital khan, sorry, tai laga clinic khan, aru tai laga specialist khan, aru tate department ki ki thake, doctors ki ki thake, moi etu khan dekhai dibo. Etu laga doctor, sorry, etu laga clinic toh hoile toh etu Downtown Hospital, Downtown Hospital laga opposite te ase, thik etu laga opposite te ase. Moi khan etia tai laga clinic toh kinaka ase, aru tai toh ki specialist ase, aru etu laga clinic te ki ki department thaki ase, ki ki doctors khan thaki ase, etu khan moi khan sabo ebar. Sob manu ahibi, moi khan etu laga sabo. Hello, moi etia etu Apollo Clinic laga reception khan aru ki ki ase etu khan dekhai dibo, sabi apni khan. Reception tu etu ase. Waiting room. Waiting room etu ase. Ekdum sapha ase. Hospital tu ekdum sapha ase. Ultrasound room. Etu ECG sob thaki ase yate. Consultant laga room khan etu khan ase. Etu clinic laga consultation laga room khan etu khan ase. Etu khan thik sabi etu khan consultation laga room ase. Jaga toh ekdum sapha, ekdum bhal ase. Etu tu hoile tu etu Doctor Pranjal Deka laga room ase. Doctor Pranjal Deka, etu khan thik sabi. Etu ase tai laga room tu. Moi etia tai laga telephone number apni khan ke dikhai dibo. Etu apni etu jabo koile toh apni khan etu laga number contact kuri kena jaile bishi bhal hobo. Tai toh manu laga phone khan bi sob uthai. Aru jodi napare hoile etu WhatsApp kuri disile toh tai sob reply de. Etu para etu laga doctors toh ekdum humble ase. Ekdum manu ke morom kura laga doctor ekta ase. Etu para apni khan moi etia number dibo. Etu laga jabo hoile toh etu laga contact kuri kena jabi hoi kena moi etu koi di ase. Thank you.